de besse-besse de. Itu gello bansir ro. Anu, itu baru, Cok. Anu mani pappi. Cuma meru panna iko ba beli bece-bece. Selamat datang kembali di channel saya, Hamzah Fitri. Jangan lupa like dan subscribe dan share ke sosial media yang kalian punya. Jangan lupa klik tombol loncengnya supaya tidak ketinggalan video berikutnya. Selamat menonton, enjoy. Ya, pede, apa pun jadi kalau paling Indosiar. Telepon lari. Kedatangan penjual sayur yang jujur. 5.000 mi, Bu. 5.000 lah macena. Iya. Jagung manis, Bu. Iya, jagung. Ali tellu 5.000, Bu. Tellu 5.000 jagung manis, nah. Tellu 5.000. Kale ta tu. 5.000 na, iya. Bai di loppo jadi. Oh, di makro ji lada indo anakku. Sampai ama jadi songkona. Jadi itu. Tellu 5.000, Bu, jagung manisna. Siapa dalana? Si anu, Pak, ya, 1.000 rupiah beliangi. 1.000 rupiah, 2.000, dalle ta ridi, Pak, boleh tellu 5.000, sappa maneng. Beli awa ya, Bu, balik di kacau andalangi. Jadi ya, sebenarnya bes sedere kacau boji balik makri. Andalangi. Liwe gello de, apa kala nyawa. Liwe gello beli. Oh, beli iya nare, Bu, piduku gello ya, andre beli maku mina ada selfie magana makelong ni. Itu aja, balik angkat tuh balik ada dulu ni cedi kona. Aru. Kedua dulu. Dulu ni dulu cedi kona. Ketua anu, terwani, ya nih, apa kala nyawa mau ya. Kemana? Jadi kan tuh gello basir. Ya, itu beli Indosiar, ya. Beli Indosiar seni ya. Beli terbang, ikan terbang. Oh, de kacau bello wi gami-gami, ketu jelada taro besi-besi kecil menemo. Itu beli mama bahasa ya. Kerjana berandala, Bu, seni ya. Itu, Bu, beli besi-besi de. Itu gello basir ro. Anu mani pappi. Cuma meru panna iko ba beli bece-bece. Itu kan itu motor jarang kan lah salah suami bece-bece mi nanre. Itu kenapa sedia kalau dana? Oh, mbak, besi-besi ya. Itu, ya, apa tanya juga besi-besi ya. Oke lah dana, ta 5.000 rupiah. Iya, ta 5.000 rupiah, 5.000 toma, ali 5.000 itu. Apa kala nyawa? Ya, ini 5.000, apa kala nyawa itu? Waris. Aga pi, Bu, aga pi. Papina selfie. Kata anu, Bu, bece-bece. Kata, bete joki, Pak. Sama kani, kani itu beli ada, Bu, itu apa kala nyawa? Apa kala nyawa, Pak, tempe. Tellu 5.000, ta tellu 5.000 tempena. Dalle ta tu. Idi ba beli tellu. Anu, Pak, itu beli apa kala nyawa, bangsa ye. Itu anu de. Manggere ya, manggere tetu-tetu. Oh, iya, deh, arna anre maja toriolota, itu manggere tetu-tetu. Manggere kan terpelle, Bu. Iya, tapi terwani ya. Iya, tapi itu sih. Oke, demikian wawancara tadi. Penjual yang sangat jujur berada di Kabupaten Soppeng, Kelurahan Appana, Kecamatan Liriaja. Jangan lupa like dan subscribe.